Naimbag nga oras yu amin gagayam. Isagot mi kada kayo ti pakasaritaan, anaa daw iti surat, nga impatulod ti pagayam ang nagpailingad itinagan nga Emil, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw, iti pamilyak, da Mario Macanas, Marian Isabel Cristel, and Marveline from Evelyn Macanas. Shout out kada Lovely Rose, Diamond Painting with Pearl, Rodolfo Giad, Marimar, Rose Ann Confieso, Norma Ancheta, ken Kanung Pango. Kadagiti anak ko, kan advance happy birthday kani anak ko nga ag-birthday inton February 28, ditay Skyview Virac Itogon Benguet from Marilu Udlos. Shout out iti Asuncion family, especially to Tatay Carmelito and Nanay Ofelia, Baby Queens, Yan Chovic, ni Manong Christian iti Calling Centro Cabatuan Isabela, kan Manang Lilia iti United Arab Emirates from Jeremy iti Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Dagitay cheesemaker dito'y Kowloon City Park, Hong Kong from Mirna Fernandez iti Hong Kong. Shout out kada Adela Vergara kan Sniper 29. Di family Alvaro di Taquirino Isabela, ni Mrs. ko kan anak mi ni Jercel Alvaro di Tarojas Isabela from Jaguar Isabela. The Charo Esteban Taguba family, ni Emmy Gakal kan nilakay ko Goldwyn Guaves kan amin akaarupak from Zinel Limos. Tibatag kan de los Santos family dita San Antonio Minit Etiague Isabela from Loren de los Santos. Shout out kan ni Sheng Tabalan, Maribel Tayawa, Florenda Kimpaoy, Salis Mix Vlog kan Ann Valdez. Timegano family, ni inang ko kan ading ko Maricel from Marites Lin. Tibulislis family from Aidan Jules. Borge, Padawang, Flores family dita Sabangan Alamino City, Pangasinan. Happy third month kani baby Zaina Shivia from Monmon, Padawang. Tikatalian family di Tabaan Aritaw, Nueva Vizcaya from Jenalyn Tablatin. Da Teresita Ducusin iti Hong Kong, Jemerson Carino, Ramsey Seguancia. Baroga kan Mangulad family di Taigig from Jen iti Hong Kong. Shout out pa'y kada Noel Valdez di Taiwan, Katribo, Castañeda Floresma, Cheryl Bartolome. Indong kan Fontanilla family from Maricel Indong iti Aurora, Quezon, Nueva Vizcaya. Shout out pa'y kani Merly Pido kan amin dito'y Moscow, Russia, kan amin at taga-Umingan, lalo dita Barrio Esperanza from Maribel Pascual. Happy birthday kani father-in-law ni Freddy Bumanglag iti Barangay San Jose, San Mariano, Isabela from Hazel Bumanglag iti Kingdom of Saudi Arabia. Kastamat ang makabkablaawan da Sandra Oyad kan Emma Cardenas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam nga Emil. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Emil. Iti agdama addaak dito'y Canada. Kat maragsakanak amang ibaga nga iti mabiit, maala kon dito'y ti pamilyak. Natagaptan lang amin gapu iti agdama a pandemya. Iti kinagtutubok manang, jak maliwayan apulos ti agdengeg kadagiti Iloco a drama. Taiso a talagan ti liwliwami, kabayatan ti kaaddami iti talon. Drama fanatics mat ngamin dagiti dadakkel ko. Naawisakmat amang ibinglay iti padas ko, tamamati ak apakaagsawan daytoy iti nabalitukan nga adal. Kat no bilang mapili ang maidrama manang, da kayo lakuman ti makaammo amang yurnos, ta medyo nakiro ti panangisurat ko. Kumusta ti dagabi asuksukayan nyo, Emil? Nasayat mo, senyora. Kinapudno na. Naisalansanan iti kamarin nyo dagiti bingay iti panagaapit. Nasaya at nukasta. Kat, dagiti kasamak.
Kumusta damat? May dadauluan ka di ida na saya at ni bestre nga amam. Wen senyora, tanod da parikot da may papaniti pa nang idaulo ni tatang. Nakadanon ko makada kayon. Ahuan gayam. Agluwas kami kanilaya di syudad inton Sabado. Siguraduam nga awan tinapatagapagnam, taimanehwan na kami. Awan parikot iti dayta, senyora. Nasaya at nga rod no kasta. No, adarom so aparikot may papan ka dagiti trabaho yo. Ipakaamuyo adagos kanyak. Nalawag ka di. Matungpal, senyora. Pinanawan na ko ni senyora. Ay, talaga ang nakaamak ti makisarsarita ken kuana. Gapoy ti kina-stricto na. Sa bagay, basta umno ti amin yar aramidan dagiti trabahador na, awan mo ti panggapuan na makaunget. Iret, isarumbang lang ang natanang ti amin nagaraw ko, nang runa no kasarsaritak ni senyora. Medyo maditirik na ti amam, anak ko. Iso sikaban laangan ti mga sikaso ka dagiti kasamak nga idadauluan ti amam. Awan parikot iti dayta nanang. Anya ngamin tinapasamak ken ni tata ngaya. Ay na, anak ko. Amumutin di amam. Natangken ti ulo na. Imbagak lang aruden kan kwa na saan nga agpaarbes ngam di nakipangpangag. Nanang, Naarbisan ngamin idi kalman iji bangkag. Iso aday jay, maden tirik nana. kasta ka di? Wan anak ko. Ipilit na pa'y nga rod ti rumwar itay. Tapang panunutan na dagiti kasamak iji bangkag. Ang kung akasaanan a rumwar. Aginanalaangan. Wala nanang, tamangan no kumaro pa'y tirikrik na rin na, na impilit na tinapan ni Jibangkag. Isumot ti kunak, anak ko. Alang arod nanang, siya kung timapan mangkita kadagiti kasamak iji bangkag. Nanang, kumusta tirik na ni tatang? Ay, mayatan anak ko. Saanan akas itay agsapa nga dagurigor na. Nasayat nga rod no kasta. Pag inanain nyo pa'y langit ton bigat tapag isunto no Sabado. Ha? Nay, apay no Sabado, anak ko. Binilin na kami ni senyora ngay manihwak ida ka ni Ma'am Leia inton Sabado. Agluwas da ka no. Ay, kasta aya. Sige, taibagak iti amam nga agin anapay laeng inton bigat. Wen nanang, tani. Narigat no ipilit ng timapan iji bangkag. Amangan no mabignat. Nakarkaron to na parikot. Wen nga road, Emil. Nalangarudan anak ko. Agin anakam utentan ay rabiin. Narigat no mapuyatan ka. Taamangan no si kamot ti agsakit. Ma'am Leia, naikarga ko ni tilugan dagiti gargarit yo. Rumbang lang Alangan mo tasak pa lang ti mangikarga. Ma'am? Siniguradong ka di ang nakakondisyon tilugan? Amomot nga adayo ti syudad apapanan tayo. Di ka agdanag, ma'am. Kas ka ni tatang ko, sigurado ka nakakondisyon tilugan sakbay nga ibiyahik. Nasaysayatan di sigurado. Narigat no maaksidente tayo. Saan kayong agdanag, Ma'am Leia? Naanadak nga agmaneho. Iso nga awan nga ron ti rumba nga pagdanagan nyo. Ada supsuplada ni Leia nga anak ti amo mi, manang Emmy. Ti inana, na istrikto, ngamjak pa'y napuutan nga adda ti kinaunget na kada kami at trabahador na. Sa bagay, sipod pa'y ubing kami, sigudan asabali ti ugali ni Leia. Naturay, kan ada ugali na amanag tagibasit. No pa'y kasta,
Saan nakmatkit di apas pasakitan? Gaputa amok met ti pagluglugarak, no da kamin ti agkuykuyog. Iti day di apa nagluwas mi iti syudad, binilin nak ni senyora amang kuyog paylaang kanileya nga agliwliwa, kabayatan ti panakisarita na, iti kasinarak na, ijay syudad. Ay, anyamutan. Itay tapay lang apag na dito'y mall. Papananta ka diya talaga, Emil. Ha? Ma'am, ket mo si kamot tinag ko na dito itang nagpasyal. Ha? Kaya't mo asawan? Siyak pa'y taking baso na apay nga data dito'y? Ha? Agpanunot kamot ano sa dino ti mabalin apapanan a mabalin apagliwliwaan. Saan akastoy nga agpag na pagnataratan dito'y? Ay, makabanog. No, kaya't mo ma'am. Mapanta pa ag merienda iti dayta fast food chain. Tapno makainan na ka. Nasaysaya at pa'y. Mabisinak matan. Bakit? Kaano nga agsubli na email? Ay, tiam mo, kat agsublida mo't laang italakay. Apay aya. Kaklang amain. Amang ano din na maanusan to ugali ni Ma'am Leia. Ha? Nay, apay aya. Nasingpot mo't ni Ma'am Leia Ay na, sana na ikatugali na akalat-latan asomro ti soron na nukwa. Katamkag nga amang ano sana maawatan ni Emil nga anak ta day tabanag. Ay, kabisadok ti anak ta bestray. Mamati akadi natutupan ni Ma'am Leia. Tamo na nga anak ni Senyorita Dayjay. Sapay la kumaa. Ay, basta di mo latan panunutan ni Emil. Mamati ak nga awan ti saan anasaya at amapasamak iti panagbiyahe da. Ken, mamati akmet, akabailan na paspasurutan ti kunam anaalas nga ugali ni Ma'am Leia. Senyora, medyo nawatiwat pa iti biyahe tayo. Iturog yulatan. Kitaan niyo ni Ma'am Leia nakaturugan. Ay na, Emil, saan ka na iruam amaturog iti biyahe? May mayat matlang no nakariingak, tapno na kasarsaritang bayat ti panagmanehom. Senyora? Kumusta mo ti panagkuyog yu ka ni Leia, kabayatan ti meeting ko itay? Nasayat mo, senyora. Awan ti parikot. Damo nga agkuyog kayo iti anak ko iti biyahe. Tapasaray ni Bestre nga amam ti mangimaneho kada kami. Senyora? Saan nakakadi a pinakitaan iti saan anasaya at ni Leia? Ha? Senyora? Ada saan anasaya at nga ugali ti anak ko ket? Nang runa no masikuranen. Apay anagisam ka, Emil. Awan, senyora. Adala na lagip ko. May papan ka ni Leia? Ha? Saan, senyora? Saan na may papan ka ni Ma'am Leia tinalagip ko? Basta numayop-yop kayo, senyora, iridop yulatan. Di kayag danag. Day karik ang natalgad tayo ang makaawit. Ay, lukas ta nga road. Pudno timbag ati amam. Nga adda ti saan anasaya at nga ugali ni Ma'am Leia no maburyong. Wananang. Ang awan ang yaman na kanyak. Tamaawatak ni Ma'am Leia. Ay, uuna yan. Na-istrikto nga agpaiso ti inana. Ngamjak pulos na puutan nga ada pinakitaan na itima di kada tayo at trabahador na. Kastamot ti paliw ko, nanang. Ang awan mo't kiditan yaman na kanyak ti kasi ajar ni Ma'am Leia. Kabayatan ti panangkuyog ko kunkwana.
Emil, anak ko. Kan maysa, Jack mabalin na gurahan ni Ma'am Leia, nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Basta nanang. Jack to mabalin na gurahan ni Ma'am Leia. Saan to, Apolos? Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Sigo din nga da pa naggustok ka ni Ma'am Leia, manang Emmy. Ngam mabainak amang iparipirip, gapo ta isudak ket ngarod ti amo mi. Kinapudno na, iti daydi apanangimanehok kadakwada nga aginaanapan iti syudad, na ikanak iti gundaway amang iyasideg iti riknak kani Ma'am Leia. Jakman amo, ta imbes ko amang riknaak, no kasjay asumro ti madi nga ugali ni Ma'am Leia, saan? Takas lakit din awan anyaman na kanyak. Impagarup ko at ipanangkuyog ko kankwa na idi, kabayatan ti kaadda ti kasinarak ni senyora, kat pangrugyanan tinapimpintas alinnangan mi, ngem nagbidutak gayam. Anya di ko nam, Emil? Amang ano kaya't mo tagpasyar ko nak, ma'am. Mabalin ka kuyugen. Nagpuskol mo tanti rupam? Ha? Asino ka kumay di pa nagkunam? Apay, agpada taaya iti kasasaad iti biyag tapno sumuro takket din kan ka nga agpasyar? Ma'am? Amok matkat. Marikriknak nga da pa naggustom kanyak. Ngam agbain ka kumamot Trabahador milaeng ti pamilyam. No saan aga po iti paspasweldo mi kada kayo? Amangan no saan kayon nga agbyag? Ha? Isa mabalin ka di, Emil? Pilyam mamot ti kurso na daam? Mangkita ka iti gustuam, akapadpadam iti kasasaad iti biyag. Nagsakit gayam, nanang. Jack laing pagaro pakastoy ka sa ti marignak. Gapo ko ni Ma'am Leia. Emil, anak ko. Awan mo ti dake sa rantakin ko, ana. Napod mo ti marikriknak. Ngam ape adinak man la inikan mo ti gundaway ko. Ay, anak ko. Amangan mo't no saan anak kayo tinaitani para ititunggal maisa. Iso akas jay. Maaklon ko mo't nabilang, nanang. Ngam ti pakasairan unay ti riknak. Kat ti jar na anak isarita kanyak. Jack laing pagarup apabainan nak iti kasta unay. Anak ko. Nalaus ti pan nakapabain ko, nanang. Panagriknak. Awanin ti rupak nga iparang ko kuana. Nay, apay kumangay akas tatiriknam. Katawan mo ti dakas nga inaramid mo. Basta mabain ako nagpakita kan kuana, nanang. Iso akasayatan. No ituloy ko lang ang tinabayagan na panggap kong agabrod. Anak. Kasta lang ang taramidak, nanang. Barang no makalipatak. Kumusta batid ni Emil ije abroad? Nasaya at mahit, senyora.
Umadanin ti pa nagbakasyon na. Ay, Nay, apay nga nagsanay kayo itinaunag, senyora. maladingit anak ngamin para ka ni Leia nga anak ko. Apay, senyora. Saan ang mailibak ka na kayo tinagbanagan na? Nakiayan-ayat iti paadami nga da kabailan na itibiyag. Gamay niya tinapasamak. Kalpasan anasikugan. Pinanawandan. Senyora. No ni Emil ko mga anak mo tinakiayan-ayatan na. Mamati ak anapintas ko matibiyag na ita. Iso nga ingkadeng ko idi, ani Emil laengen ti mangimaneho kada kami. Tunggal agluas kami ije syudad. Tabarang kunak no agin na si dagdag iti riknada. Tanag kaubingan damet. Ngam, anyan, tasaan anatungpal ti panggap ko. Senyora. Nupay kasta, maragsakan para ka ni Emil Bestre. Talaga nasingpet kan nagagat di anak mo. Nagasat ka, anaadaan iti anak akas kan kuana. Ay na, Emil anak, maragsakan ako na itasimbangpet kan. Agiaman ak tadakan, anak ko. Maragsakan akmat ang makakita kada kayo, nanang. Tatang. Emil, anak ko. Ay na, nagdakilan ti nagbaliwam. Nagmayat ti pamagim. Kaslasaan ka na pan nagtrabaho ije abroad. Da kayo kit di mo, tatang. Anya ko mga tinapan ko inaramid iji abroad no saan ka nagtrabaho. Ay, wan gayam, tatang. Nanang, kuyugandak ko ma. Takayat ko na mapanulyon ti kaayan-ayat ko. Ay, kayat mo asawan. Mga asawa ka na, anak ko. Wan, nanang. Kabayatan namin ti kaadak iji abroad. Namamok ni Pamela iti internet. Naadaan kami iti long distance relationship. Kat napagnumuan mi nga iti panagawid ko. Agkalay sa kamin. Isa ako yung gandak ko maamapan mangulikan ko, ana. Tapno makasarita yung dagiti dadakkel na. Ay, no siyakla maisa. Awan parikot, anak ko. Ay, oray siya ka. Kay kayat ko pa'y kit anak ko. Tapno maadaan kami imutin iti apo ko. Agyaman ak no kasta, tatang, nanang. Agyaman ak unay. Nagbanag a positibo ti pananguli mi ni Pamela a kaayan-ayat ko, manang Emmy. Kat nagkalaysa kami, agingga anaadaan kami iti maysa nga anak. Kalpasan na, nagabrodak manen, kat dito'y mat Canada tinapanak. Ado tinadamdamag ko maipapan kan ni Leia. Kat aklunak ana asyanak kan kuana. Gamaan niya nga rod. Talaga siguro akas jay tinaitani agasat na. Kas itinakunakon manang, umadanin tiyo umay ditoy ti pamilyak. Ngam natagaptan laeng gapo iti pandemya. Imbing lay ko ti pakasaritaak, takayat ko ti makaipaay iti inspirasyon kadagiti padak anang rugi iti rigat. Asaan da kumaamapukawan iti namnama, no diket agsalukag da, tamamati ak atunggal maysa, kat addagundaway na amakaaon iti rigat, no lakit di taagbalinda anagagat, ken mapagtalkan. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Emil.
Pagayam nga Emil, agyaman ak unay kan ka, iti panangibinglay mo iti padas mo. Husto ka pagayam ko. Napnuan inspirasyon ti padas mo. Kat sapay lakuma, tatuladan da kadag iti nakangag iti pakasaritaam, tapno magunodan tumet tinaragsak, ken narangpaya a panagbiag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat, nga impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan nga Andrelino, manipod iti rehiyon Cordillera. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para iti family Yabis, Raza, Labuanan, dita Salinas, Bambang, Nueva Vizcaya, kan pamilya dito'y Rosario La Union, iso da Marvin, JV, Jubel, Marie Chris, Giselle Mara, kanila kay ko ani Innong from Margie Yabis Dulay, ni Lori Manabat, Jackie Lu Belisario, Ana Lorzano, kan Normalin Agustin dita Jordan. Kastamat ang makablaawan amin at taga Umilag, Lamot Ifugao, dagiti anak ko da Diana, Jenna, kani Denver, Bayaona, Dulnuan from Luz Bayaona from Saudi Arabia. Happy birthday kani Nicole Abides, idi February 24 from Vanessa Kawilan, dita Dammam, Saudi Arabia. Makablaawan pa ni June Carino kanti pamilyana, Baradi family ijay Lumboy ang Adanan Isabela from Jemerson Carino. Shout out kada Liza Navarro, Ariel Timbresa, De Leon family from Roselyn De Leon iti Burgos Isabela. Kastama ta shout out kani Merly Milanes, Missy Moloca kan Baby Loves. Ni Enchong Porg Escobar kan amin at taga Alaminos Pangasinan from Ralph Bantolino. Ni Francine Abkaren, Bing Soriano, Lilibeth Mina, NH Kitchen, kan Cecilia Gombio. Kastamot ni Rodante Sampang, Flora Cole, Mandy Corisay, Agnes Curry, Rosita Estrada, kan Emily Angkali. Makablaawan pa iti Daligcon family dita Malapat Cordon Isabela, kan Confieso family dita Santiago Isabela, kan Nueva Ecija, kan gagayem ko dito'y Hong Kong, da Ate Cristina, Marilala, Leia Joy Layugan, kan friends ko di Singapore, da Joy Kalubong, kan Tita Tracy Manzano from Rose Ann Confieso. Shout out kada JJ Lampito, Chari Garcia, Teya Amor dita Singapore. Amin at taga-Saranay Kabatuan from Castañeda Floresma. Makablaawan pa iti Flores, Borje kan Padawang family from Monmon Padawang. Parents ko dita Tabuk Kalinga, Dama Maliway Agurin kan Papa Francis, kan dagiti agamak dita Skyview Virac Itogon, kan ti anak ko ani Francine Slove Ojos from Marilu Ojos.
Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni pagayam nga Andrelino. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan nga Andrelino, taga Cordillera akmanang, ngamdya kun inlanad ti husto nga address ko. May saak a PWD manang, ket jak tupulos ibain dayta. Di makelak itirigat akadwak ti ikit ko anabaketan abalasang anang padakkel kanyak. Tasigun ken kuana, pimusay ti inak, apaman anaipas nga inak. Awan mo't apulos ti amok maipapan iti amak, tabik ti makano ti manangal lilaw a lalaki, day di inak. Agtawa nakitan iti nasurok at 30. Radyo tinagbalin aliwliwak, sipud pay kaubing ko manang. Kat sa anak mo't amabain amang ibaga, anapalalo ti ladingit ko, idi saanen ama ipatpatangatang iti radyo, daytoy a drama. No pay kasta, simmarantaak, idi nakitak daytoy a YouTube channel yo, gaputam ang ngagakmanen daytoy a programa. Jack nga ruden nagtaktakpay, ket nag-emailak kada kayo, takayat kumet nga ibinglay, tipadas ko. Di mo pa'y mutla na iringpas adalus sa jepad padalus ko ken ka, Andrelino. Pasensya ka, nanti. Inaramid ko pa yung amin di assignment. Ay, nagado arason mo. Pagsardengan kanto pa'y nga agadal tapno dagunggunam. Ha? Saan, nanti? Pangasiyo? No di mo kaya ti agsardeng nga agadal. Agtulnog ka kanyak. Buisit ka nga ubing. Oo, nanti. Aramidok di amin nga ibilin nyo. Basta sa andak ko mapagsardangan nga agadal. Talagang amin na kayat ko ti makadal. Ang tignay ka nga ruden ah! Pigsol ka lang nga ruden, nagginat ka pa'y lang naggargaraw, buwisit kakit di. Ay, at nyamot din nanti ka rin. Amo na lang nga ruden nakastiti ka sa sahat ko. Ngam iparupa na pa'y laang mat kanyak. No apay mat nga minanay pas ngayak nga babati may sasaka ka. Ulilak lang nga ruden. Ngam kastoy pa'y mat ka sa sahat ko. Una yun? Si kamanan ti kangatuan iti score iti sitwork tayo, Andrelino. Nagdaras pa'y anairingpas mo ti sitwork. Naglaing ka talaga. Saan mat, Lourdes? Talaga lang amin na nagripaso ak. Iso asana ka narigata na ng sungbat ka dagiti sa ludsod. Kuma, agpada taan na sirip. Tapno sa anak mo't amarigatan iti panagadal ko. Nasirip ka mata. Nangato mo ti-score mo kadagiti sitwork and exam tayo. Wala, ngam sana kasken ka alaklak kaom. Ken nagdaras ka amalpas no da exam tayo. Iso abili baka talaga ken ka. Unay daytan. Kasano ko maamabilib ka nga itikas kanya kapigsol. Ala, apay akasta ti bagbagam, Andrelino. Talaga amat nga minapigsulak. Isong aron nga ado ti mang sursurun kanyak. Uray no kasta ti pisikal akasasaad mo, tanalaos mo ti kinasirib mo. Atiwan na kami nga rod amin nga awan pakapilawan na. Lourdes? Iso asan aron pong atagibasitom ti bagim. Gapoy ti kasta kasasaad mo, Andrelino. Agyaman akin ka, Lourdes, ha? Talaga napod no kagayam. Agyamanak, tamaklon na kagayam nga uray no adda pa kapilawak. Itay payasang kakita nak si ka Andrelino. Aday bagam? Anti ka rin? Adda nga minas ka nabayadan. Daytan ti bagbagak. Ha? Siyak lang arudon ti mang bibiyag ken ka. Ngam siyak pala ti maturturan nga gastos iti panagadal mo. Anti? Nuapay ngamin nga agad-adal ka pa'y laeng Di ka pa'y lakatag palimos tapno makatagad ka. Ha? Talaga perwisyo ka kanyak, Andrelino.
Makapabwisit ka! Di ka nagsangit, Andrelino. San abale tada extra akwartak. Ison ti aramatam para itinaskan ang mabayadan iti pagadalan. Nakababain mo't, Lourdes? Anya ko mati pagpainam kanyak ngay. Agayam tamat saan ka di? Awan di pangalaki di pagbayad ko kan ka. Imbagak ka di abayadam. Ha? Anya di kayat mo asawen? Saan ko apabayadan, Andrelino? Basta aramato mo ti sobra akwartak apagbayad mo dito'y pagadalan. Talaga na palalo ti ugali ni Antik Akaring manang Emi. Makapasakit itinakam ti panagsasauna. Naimbaglaangan, ta saan akas kadagiti daddu mga agdangran. Iso nga uray kaskasano, makaano saklat ta. Kan maysa, awan mo't atalaga ti sabali a papanak. Nagananos kan inggaed ko tinagadal manang Emi. Kat saan dakmat abinaybay anda Lourdes, kan dagiti naganak na. No labsan ti agsarita, kasla isuda pa yon ti pudpud no akabagyak. Gaputa adupay nga amang ti maipapaida kanyak, ngem ni Anti Karing. Nadaras a naglabas dagiti tawan. Nagturpos kami kani Lourdes iti high school. Nagtuloy a nagadal iti kolehiyo ni Lourdes, ngem saan akon a nagadal, tanakastra kak idi kas trabahador ti maysa a printing shop. Andrelino, naasikasom ka din dagiti i-deliver a t-shirt? Wen, boss, nakasaganan. Day talamang i-deliveran. Nasayaan nga ron. Amo ka din ni Romy a driver tayo, ang nakasaganan nga i-deliver dagijay. Wen, boss, naibagakon. Napanlanangan ni Manong Romy. Takalkalpas na nag-deliver ka dagiti tarpulin itay. Dagitay tarpaulin nga order ni Mr. Enriquez? Wen, boss, alas 3 no maluma ka sa pulan da Mr. Enriquez dagiti a tarpulin. Isa sinigurado ka na sapa na i-deliver. Talaga mapangnamnamaan ka, Andrelino. Nagagat ka. Agyamanak, boss. Oh, sika nga'y, nangaldaw ka din. Saan ba'y, boss? Insaganak pa'y ngamin ti daduma delivery. Tapno awanan ti parikot. Di nasayaan. Umaykan, takid dan ta na mangaldaw, Andrelino. Aglang ta amangan. Hayan dagitay bil ti babayadan nga da ditoy, Andrelino. Ay, pasensya kayo, Auntie Karing. Nalipatak mo tin ngayon subli dita kalpasan na binayadak. Ha? Binayada mo? Wen, Auntie, isupay nga minabakataktakan niya amang bayad. Kan nag-grocery ak mo tin iti abasto tayo, Auntie. Amangan numailawan kayo nga grocery iti para iti abasto tayo. Nakagatang akon. Nasayaat nga rod. Mga nawan mo tan nabati iti masusweldom, kanakan. Di ka hagdanag, Auntie. Kanayin na mangilasinak iti sweldok. Tagor ornungak para iti panag-eskwelak to iti kolehiyo. Ha? Kaya't kung amin ti makailipas iti kurso, Auntie Karing. Iso nga gur ornungak. Nasayaat no kasta. Makamukan ton amang idep kadagiti silaw, Inak maturugan, tadapay masapa papanak inton bigat. Wen, Auntie, siya kung ti makamo ditoy. Di ka hagdanag. Pasensya kan, Andrelino. Naladawak asin mangpot ito restaurant na pagsarakan ta. Napanak pa ngamin ija yan da antik.
Awan ang yaman na, Lourdes. Tinapatag katadakan. Awan ngayam. Anya ti inaramid mo itayan daikit mo. Saan pa nga minasimang puti pensyon ni tatang? Mapanak ko mamangibaga iti kwarta kan ni ikit ko. Ngam na iranamot nga awanda. Apay, adanas ka na bayadam iti universidad? Adda nga rod. Amumatan, medyo nagastos ti ag kolehyo. Marigatan nga rod tatang kananangan. Tinasayat, agorder ka pa iti kayat mo akanan, Lourdes. Apaman na makapanganta, mangtidak iti pagbayad mo. Ano? Anya? Nakababain mo ta? Ni, anya ko mo ti pagbainam kanyak, katagayam tamat. Ha? Malagip mo ka di na kita balikas, Lourdes? Andrelino? Kasta ti kanayon nga ibagam kanyak idi, no siyaktag ka sa pulan. Ita, batang kumutin ti mangibaga kadagitaken ka, tasyakon ti addaan. Agyamanak, Andrelino, ha? Awan ang yaman na Lourdes. Alakit din, agorder ta pa iti makanta ni, mabisina kon. Amo, Madrileno. Mamati ak kakabaalam ti bumaknang. Anya? Nakayukit dimot, boss. Kasano ko mabumaknang tikas kanyak apigsol? Amo, barok. Saan narumbang nga ibabam ti bagim? Gapoy ti pakapilawam. Saan narumbang na ita? Boss? Kada kayo amin na trabahador ko dito'y printing press. Sika ti makitak akasaltan nga agtrabaho. Nagagat ka, itilaksid na ita ko na mapakapilawam. Ha? Iso saan na ka mas daaw, no dumtang ti panawan a makaaon ka iti rigat, Andrelino. Iso ang makuna ka nagasat dagiti dadakkel mo. Boss? Ulila akon? Awan apulos ti amok may papanitamak. Day dimot nanang, pimusay dimpas ngaynak. Tiiyak. Tiikit ko abagit abalasang tinang padakkel kanyak. Kasta ka di. Lading itek, Andrelino. Diyak nga binambo. Ang mamati ang kanagasat tiikit mo anang padakkelken ka. Ta isuntulakit di ta agnomari ti amin apagbanlugam. Jakman ammo manang Emmy, ngem kas lakim maro ana ikanak iti kirad ti pakinakem. Gapo kadagiti agkakasayaat nga ibagbaga tinagbalin nga amo, tunggal agsarsarita kami. Ti maysa paya pagyamanak unay iti boss ko, saan anaimot. Insuro na kanyak ti amin a masapul a maamwak, maipapan iti negosyo a panag-imprenta iti bado, kastamoten iti tarpaulin. Agingga adimteng ti gundaway, nga ag-migrate dan ijay abroad. Kinasarita nak nga rod, ti boss ko. Saan ako nagsapul pa iti sabali a pangilakwak kadagiti arwate na pagimprenta, Andrelino? Ha? Anya ti kayat ti asawan, boss? Mamati ak akabailamon ti mangimanihari ti kastoy a negosyo. Ha? Iso asika ti kayat ko pangilakwan kadagiti mapanawak a makina. Kanda dumapay nga arwate iti panagimprenta. Anya? Boss, awan ti umdas nga urnong ka manggatang kadagiti arwatan na pagimprenta. Anya kalakit din aya. Saan kumot nga ibagabayada madagos kat? Ha? Installment ti pamayam, Andrelino. Ti importante, sika ti pangibatya kadagiti gamit ko ang mapanawak. Boss? Uray di basit asular ken balay anay pundar ko. Kayat ko asika ti manggatang,
Taila ko mimatlaang ang dayjay. Kasla rin toon. Anya? Di kagdanag Andrelino, kas itinakunakon. Ininutom abayadan. Basta si katikayat ko pangilakwan, kadag iti mapanawan mi. Akim balay iti daytoy kaanakan. Apay nga data ditoy. Manipo di tanti karing. Dito'y tanyag na ed. Anya. Wananti. Sipo dubingak. Nagupupa tayo. Nukuntaron tinaybaybayad tayo iti upa. Nakaipatakdar tayo kuman iti bukod tayo abalay. Andrelino. Gamita anti. Makamenos kayon. Nang runa ito nananay ito nakukuha tayong daytoy abalay. Kaya't sagot ko kada kayo daytoy, anti karing. Anya. Daytoy ti pang subad ko kada kayo. Gapoy ti panang padakkel yung kanyak. Tano saan nagapo kada kayo? Amangan na awanak mo tin ito alubong. Nang runay di pimusay ti ina ka nang ipas ngay kanyak. Andrelino. Kaanakan. Oh, saan kayong agluan ti karing? Ngamin, rumbang lang nga subadan kayo iti amin narigat yung kanyak. Sana rumbang ayalang-along ko lang ti amin anaaramidan nyo para kanyak. Kablawan kayo ti panagturupos mo, Lourdes. Managsakan na kaunay para kan ka. Dakkel ti paset mo iti panagbaligik, Andrelino. Tano saan aga po kadag iti tulong mo. Sanak mat siguro ang nakaturpos iti kolehyo. Awanan yaman na dagijay. Sino badak lang ti kinaimbag mo kanyak? Hindi siyak matagkasapulan. Dayjay kadilaang, Andrelino. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Lourdes? Talaga kadi at tinulungan naklaang, gapu tagayam nak. Ken kayat mo ti makasubad kadagiti na aramidak mo't idikan ka. Lourdes? Awan ka din ti sabali ang makagapo, Andrelino. Kinapod no na. Adda, Lourdes. Iso na lang ta mabahinak. Anak. Anya ko mati pagpainam. Gapo iti kasasaad ko. Gapo iti pakapilawak. Sipod pa idi Andrelino. Kanayonan nga ibagakken ka. Saan arumbang nga ay ayam ti bagim, gapo iti kunam apakapilawam. Saan arumbang dayta? Lourdes. Laglagi pam, asaan ang nagbalin alapod ti pakapilawam, iti panagbaligim iti biyag. Iso ang mamati akasaan mo't nga agbalin alapod ti kunam apakapilawam, iti sabali pa'y abanag. Ha? Tandaanam dayta, Andrelino. Anti karing. Anya ti makunayo iti kayan ayat ko. Awan apulos ti makunak ni Lourdes kaanakan. Nabayag ang nagkakalugaran tayo. Katamok ang nasaya at ti pamilya na. Auntie? Andrelino, kaya't kumatiag daw iti pamakawan kan ka. Ha? Auntie karing? Amok ang naglablabasakan ka. Nang runa idi ubing ka kaanakan. Ngam iti laksid dagijay a kinagubsang ko kan ka. Di nakpulos pinakitaan di iti madi. Auntie, lipatin yung tinapalabas. Awan anyaman na kanyak dayjay. Sa anak ang makaid na. Aging gaadyak makapagkidaw iti pamakawan kan ka kaanakan.
Sapay ko tamapakawanak. Kasi tinakon-akon, auntie. Lipatan yung tinapalabas. Tasyak, awanan kanyak dayjay. Naanyaman dagiti maararamida kita para kada kayo. Day takot pagsubad ko iti amin ana aramidan nyo para kanyak. Tanak, tano saan nagapo kada kayo? Awanak matitaytayan ko. Pasensyakan, no di kan pinagadal iti kolehiyo, kaanakan. Maawata kanti. Puna pinanggap ko ta agadal, isang nagurnungak. Ngamjakon maasikaso ita, gapo iti negosyo. Basta ita, kayat ko nga agaliwaksay kayon. Tani, agsalog ang tipig sayo. Bayan yung asikaswan kayo, mat. Kat inda nagkalay sa kamin ka ni Lourdes. Manayunan pa yan ti makasikaso kada kayo, anti ka rin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nariknak ti kinapudno ni Auntie Karing, idinagkid daw kanyak iti pamakawan manang Emmy. Ngamkas iti nakunakon kankwa na idi, awanen kanyak tinapalabas. Naragsaka kon, nang runa kat jakon pampanunutan dagidi apagteng iti biyag ko. Ita, adan may isang anak mi ka ni Lourdes. Kat tinigosyok apag-imprentaan, agtultuloy lata nga imat matunak, tapno adda ti pamataudak iti para iti pamilyak, ken kadagiti tultulungak. Daytoy ti pakasaritaak manang, kat sapay lakuma ta nakaibatiak iti inspirasyon. Toy pagayam mo, Andrelino. Pagayam nga Andrelino, saan lang nga inspirasyon tinaibatim, babaan iti pakasaritaam, no dikat napatag nga adal. Amom no anya, iso ti panagbalin ama nagpakumbaba, kan saan arumbang abalsan dagiti tao a nakaaramid iti saan a nasayaat ken ka. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyang. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyang